Hai hai, hello. Apa kabar kawan-kawanku semuanya? Hehe, kembali lagi di channel Sains 7. Wadidaw, masih bersama kakak lagi di sini ya. Wow, seperti biasa, si Thomas dan kawan-kawannya hadir kembali teman-teman. Hadir kembali mengajak kalian semua untuk bermain seru. Hehe, langsung saja teman-teman, kita ajak mereka semua yang ada di depan kita untuk bermain bersama lagi. Wahai, jangan lupa subscribe-nya ya. Let's go teman-teman, kita mulai saja dari yang berada di sebelah sini. Wow, ada satu buah lokomotif kereta berwarna kuning nih. Hehe, keren keren keren. Rrrn, jig, jig, jig. Rrrn, tot, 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 tot. Wih, mantul seruntul ya. Ayo kita simpan. Kemudian kita ambil yang berikutnya. Wah, ada satu buah lokomotif kereta Thomas nomor 1 berwarna biru. Hai. Jugu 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 jugu. Wih, kita simpan saja. Kemudian lanjut lagi kita ambil yang ini ya. Wadidaw. Ada satu buah mobil berwarna putih. Widih, namanya mobil ambulan teman-teman. Wahai. Hehe. Kita simpan. Lanjut lagi teman-teman, kita ambil yang satu ini. Wow, ada satu buah supercar. Widih, supercar berwarna kuning teman-teman. Hai. Hehe, kita simpan lagi. Kemudian kita ambil yang selanjutnya. Wow, kita ambil yang berada di atas ini. Wadidaw, ada satu buah mobil bus berwarna hijau teman-teman. Hehe, ini adalah sahabatnya si Tayo. Wah. Wah, kita simpan teman-teman. Kemudian yang berikutnya kita coba ambil yang berwarna biru. Wow, ada satu buah lokomotif kereta berwarna biru yang sangat mantap teman-teman. Wih, kita simpan saja teman-teman. Kemudian lanjut lagi, kita ambil yang berwarna pink. Wah, ada satu buah lokomotif kereta uap berwarna pink loh teman-teman. Wih, mantul-mantul betul. Wih, kita simpan saja. Kemudian kita ambil yang berikutnya. Wih, wadidaw, ada satu buah lokomotif kereta Thomas berwarna merah bata teman-teman. Hehe, kita simpan. Lanjut lagi ya. Kita ambil yang selanjutnya. Kita coba ambil yang berwarna biru. Wih, ada satu buah lokomotif kereta Thomas berwarna biru loh teman-teman. Wih, keren keren keren. Wadidaw. Wih, kita simpan. Lanjut lagi, kita ambil yang selanjutnya. Hehe, kita ambil yang berwarna merah. Wow, yang ini adalah lokomotif kereta Thomas berwarna merah, sangat mantul. Jugu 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 tuh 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 tuh. Hai, kita simpan. Lanjut lagi ya, kita coba ambil yang berwarna merah. Widih, ada satu buah lokomotif kereta Thomas berwarna merah. Hehe. Jugu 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 tuh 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 tuh. Wow wow wow. Kita simpan teman-teman. Kemudian lanjut ya, kita ambil yang berikutnya. Hehe, kita ambil yang berwarna kuning. Widih, yang ini adalah school bus. Wow, mantap sekali teman-teman. Wih, kita simpan. Kemudian yang berikutnya, kita coba ambil yang berwarna merah. Wow, yang ini adalah lokomotif kereta uap. Wahai. Kita simpan lagi. Lalu yang berikutnya, kita coba ambil yang berwarna biru. Wah, ada satu buah lokomotif kereta Thomas berwarna biru teman-teman. Hehe.
Juk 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 tuh. Wih, kita simpan. Lalu yang selanjutnya kita coba ambil yang ini. Wah, ada satu buah lokomotif kereta Thomas berwarna merah loh teman-teman. Wih, juk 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 wow, kita simpan lagi. Kemudian kita ambil yang berikutnya. Wow, coba lihat, ada dua orang yang sedang menaiki lokomotif kereta off-road teman-teman. Hehe. Dua-duanya adalah lokomotif kereta imut ya. Wah, keren keren keren. Lalu yang ini adalah kereta off-road berwarna hijau. Hehe. Bagaimana teman-teman? Menyenangkan sekali bukan bermain bersama kakak tadi? Jangan lupa subscribe-nya dan tonton terus video kakak di channel Trans7. Sampai di sini dulu video kakak. Sampai jumpa di video kita berikutnya. Bye bye.